Siʻoto ʻofa, mālō e laumālie ʻa houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa. Ko au Sione Pulu mei he polokalama televīsone Tangata Pasifika, pea mo e polokalama letiō he letiō 531 PI ʻoku ʻiloa ko e PMN Tonga. Fānau Tonga ʻo Aotearoa, mālō e lelei. Pea fakafetaʻi ki he ʻEiki he tau aʻu mai ki he uike mahuʻinga ko eni, ʻa ia ʻoku kātoangaʻi ai ʻetau lea fakafonua, ko e lea fakatonga ʻi he fonua ni. ʻOku ou fiefia ʻaupito ke u kau atu he polokalama ko eni ʻoku ʻiloa ko e Pōtatala mo e Siaola. Ko e meʻa lelei eni ke fakaʻaiʻai he ngaahi mātuʻa ʻa e fānau Tonga ʻi he fonua ni, pea pehē foki mo tuʻapuleʻanga foki, ke nau ohi mo manako ʻi he laukonga fakatonga. Ko e tokoni lahi eni ke fakatolonga ʻa ʻetau lea mo e ʻulungaanga fakatonga ʻi he ngaahi fonua muli ni. Ko e talanoa te u lau maʻa kitautolu he taimi ni, ʻoku ʻiloa ia ko e ʻOku ō ki fē ʻa e fanga kiʻi fonu pēpē. ʻOku ō ki fē ʻa e fanga kiʻi fonu pēpē. Naʻe faʻu e talanoa ko eni ʻe Kaliopeta Huʻakau. ʻI ha pō ʻe taha, naʻe ʻi he matātahi ai ʻa Malia mo ʻene ongo mātuʻa. Fakafokifā, kuo fakatokangaʻi ʻe Malia ha meʻa ʻoku ngaungaue he lalo ʻoneʻone. Naʻe ʻasi hake ha kiʻi foʻi ʻulu. Ko e kiʻi fonu pēpē. Naʻe ʻasi hake mo e kiʻi fonu hono ua, mo hono tolu, fā, mo hono nima, ʻo nau ʻātakaiʻi ʻa Malia. Naʻe ʻikai ha faʻē ʻa e fonu ke ne tokangaʻi kinautolu. Naʻe fanongo ʻa Malia ki he ʻuʻulu ʻa e peau. Naʻa ne nāmuʻi ʻa e tahi. Naʻe totolo fakalaka atu ʻa e fanga kiʻi fonu valevale ʻia Malia. Ko ʻenau ō nai ki fē? Naʻe lava foki mo e fanga kiʻi fonu pēpē ʻo fanongo ki he ʻuʻulu ʻa e peau. Naʻa nau nāmuʻi ʻa e tahi. Naʻe ʻilo ʻe he fanga kiʻi fonu ʻa e meʻa totonu ke nau fai. Naʻa nau totolo atu ki he fasi mai ʻa e peau, pea naʻa nau puli ai pē. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻofa ke mou maʻu ha uike lea Tonga lelei. ʻOfa atu.